Ende si Podaun sian si Heman anak di Sesra taringot tupak sahiton ni akka narangol. Ale Adonai debata ni hatu wauku. Sai jauh-jauh do awarian sai di jolom do au bongin nai. Sai tohas matu jolom tangiaki. Sai paereng mapinggolmu tu anggu-angguki. Ai nunga maddaun wake di akka hinamago jalan nunga pora dotos nguluku tu banua turu. Doson akka nama nurut tanoman nama au. Songon bawa nasoma kelok. Di tonga-tonga ni akan naung mate do podo maku, so akan nagagetak tulang mamodoman di tanoman, akan nason ingoton mube, jalan naung tuinoisan na sida, sian tanganmu. Nunga di koko au tu bagasan godung apalapak tugu, tu bagasan akahaholobon, tu bagasan akalung. Sai di dodoni murukmu doau, jala sude akakalubangmu, diodot tontu au sela nunga di paholako sian au ala aka ale-aleku nunga di baiko au hagigian nasida tahurung doau jaladang tarbainau haruar pola dolotok mataku di bae ni pardangolan sai hodo hupa jauh-jauh ale Adonai manipat ari sai paherbang do tangaku tuho. Tung tagamon ma bahenonmu halongangan tu akan naung mate, manang tagamon ma hehe aka halinu mamuji hosela, tung tagamon ma barita honotkon hasini roham di bagasan tanoman, manang hasitongan mi di banua toru, tung tagamon ma boton halongangan binahenmu di bagasan haholomon, manang hatigoranmu di bagasan tano halupaan. Ai alai angko au ale Adonai satu hodo au angguk-angguk garis sogot manogot nai nunga dijupak kota ngiyaki ho boasa matung tulakononmu tondiki ale Adonai tabu ni hononmu bohim sianau nadangol do au jala mate-mate sian dak danahon sai hupa taut-taut akapak sorion binaenmu gawe madere au. Nunga dibolus akapak piak-piak ni murukmu au. Nunga disiapon akasipasonggotmu au. Sai dihaliangi do au songon aik manipatari. Tung luhutna do mangosongi au. Dipaholang hodo sianau ale-ale dohongan magonang gabe haholomon do akan nahutada.